kiagenda ngake chwo isaransa ketsa jaisi ngake ko sali ke society ke basari ndaya ko batebe we dare you onye muri abale ninjo mosali exercise giyo kwenda na chicheki morenga kiaba na njiba akora na nywe gas ngaba yeshimiwa bande aba MCA bali no bande bakali neme kole kaki chingati injira abantu bakorosa report inanyo randa itwade mu kora ringa muragere murarororo lakini ubo chinga bweno mutoko letiki mutoko kanetiga umaite na roli rabantu umaite mode ngoborogi mbororo lakini abantu mboro bakomnyoka no mugaso getirianda abantu bamenjege ndotyo mwelyo narangereti chinasi igaye geti bagacha karibu 1200 serikali tikana abantu bali chi broker chiri chikoenda Saudi Arabia serikali wetere ambassador yabo ya Saudi Arabia boka banyene batoire ama baga 600 asaba nyaktali gose chinasi chito chiko genda gukora egasi chinyagitali chiabo ekonogo sign we serikali ya Kenya na Saudi Arabia taliye kwetera ebintu biro rama tokora mwago ituororo taliwetera mekole ye kwira abantu bakikokora chinyombe gas aba n'abantu baito chinasi chigokore gas ntagete kuba boy anybody ekera nywete mtu ambarangere tuku abantu out of 1000 karibu 300 ba signed bagendrete for interviews chiwo cha okoleka na gaigeti boli onde bwensi mwanafunzi onde bwensi occult nursing a form where where is my minister for health nyakwema taya lakini na bago piki form kunyagitali virtually for interviews balba succeed for chinas nywede nechwesa chingia karibu 1200 toroko saba abantu baito ntokonya abantu baito na inche ndaye tuko bashua aige county liba gali gotoka ntoli ka abantu with those many remarks ekiara kumya katole omweshimiwe mbande thank you once more mwakwanire nkoenda tole college tingumase homecoming naro nyerogete no yiboire chuli gosina ne krenda ni chuli kogenda tole koira omwana oyo ominto aena neji basa reforms yani chi checks alia ichuli ntaete in due direction aiga tigandara abantu ba Kisii Central beka ngoko boko igoro Kisii Central na arone unomwe no mugotigara na murefuga igoroga titekeje program nero rochiko ena nbono iga igombre for exercise